Da dini mati nah. Cang répot. Kéngkén né? Da pedih nah. Hah? Kéngkén? Cang nak lambat teka. Eh, adi mara teka? Mara teka. Mana sing nawang unduk? Unduk kéngkén? Ngatuang Pétruk mara. Kija? Ngatuang kija? Medaftar. Hah? Medaftar. Masuk, iya masuk. Sing. Man? Ditu medaftar. Eh, kal dadi calon. Eh, man kal medaftar. Yén ja dadi calon, cang pendukung. Sing dadi calon. Man? Medaftar. Daftar apa? Di Ceko Maria. Maksudnya? Kremasi ya. Eh, dong Ratu. Beda. Apa orang tadi? Daftar. Daftar kremasi. Keliru anak-anak milenial. Ais. Mara tua penampilannya ditunggu oleh masyarakat malam ini. Mereka kremasi. Berarti Anda tidak setuju penampilan saya malam ini menghibur masyarakat penonton malam ini. Léklék kremasi. Bin jebos oros apa ke sétra nah. Berarti man kéné sing ngorta kenyat kéné dengkik-dengkik berarti punya. Sing ada punya. Dayan bo, dayan bo. Apa? Tuh, nah, terus minum. Ini bos lanang selendeng selekotokné pesu. Udah mesti dengkik-dengkik gitu ngomong. Udah ada dengkik? Bedikin ngamah arak kan boring cang. Bedikin ngamah? Mon? Eh, ini jadi keliru tadi. Nah, inggih. Terus timpal awak jegég, liunan petel kena tua. Bedikin ngamah arak, saya ingat. Apa? Instruksi Bapak Gubernur. Kéngkén instruksi Bapak Gubernur, eh? Banyak sehat. Terus? Kak, minum ragoné. Oh, minum. Yén cang nganggon aturan. Aturannya kéngkén? Satu-satu. Eh, cang minum, saya minum gitu, cil. Aturané. Sing. Oh, satu-satu kéngkén maksudnya? Kéngkén aturan sini? Aturan cang satu-satu. Bener, satu-satu. Aturan pemerintah, kopi campur arak. Oh. Kopi satu cangkir, arak satu sloki, anget satu, sehat. Man ya beli kéngkén? Penting udah ada punya. Ya, cang satu-satu. Satu-satu, kéngkén? Satu sloki, hah? Satu botol arak. Mantap penampilannya ini. Ini, pas ngai-ngai, sing ada aturan kéto. Satu sloki kopi, jani satu botol arak, pantes begini celokotok. Iya. Da mara nak tua cedana. Nah. Da mara nak tua campah. Ini mara bener adané cewek. Eh, lo pang nawang. Hah? Cang uling pidan ngajak Kak Pedro. Hah? Cang nu gén tertarik. Oh. Ais. Coba tolih. Hah? Kenapa bagus-bagus, ganteng-ganteng? Bagus. Penonton pasti iuné bagus-bagus, ganteng-ganteng. Benar. Tapi Beli Pedro paling menarik. Coba makenyem, Beli. Ais, tuh. Maksudnya? Makenyem mara monto kan campur terbayang. Maksudnya makenyem itu? Kenyem Beli to, Bo. Engkén? Beli kunyit di sempidi. Apa dong? Mara ngejengit sing magigi. Eh, raga dini jak dua ya. Iya, iya, Bang, jak dua nih. Tadi ya, Bang, jak dua lagi kan? Anggap kan mabalih drama lansia gitu. Tapi kan sombong. Sekon-sekon cang jaga sepuluh. Oh, kan manis tuh. Eh, tuh di jalan tuh. Apa orang? Beli kunyit hijau? Di sempidi. Apa artinya? Beli ngejengit sing magigi. Benar, ha? Antara takut dengan berani dengan orang tua. Lantan mamunyi gigi nu ben kateh getes nih. Apa? Ci orang, ci orang sing magigi. Sing magigi? Ah. Cang matakon kéné. Nah, nah. Apa? Melah ngomong nah. Beli sepeda motor, ané apa, Ali? Metik. Metik? Oh. Yang metik itu apa? Sing magigi. Nyén to, kadang cang to. Oh. Yo, meli milen. Ah. Iya, yo, mau meli motor, ané sing magigi. Ah. Eh, cang bongoyong gitu. Oh, ada nak pajang. Sing jam ngisi mana ceklecek, kunci, starter, bom lain. Ah. Cang nyungenget kéné. Nyén cang lantas negakan motor cara beli kéngkén beli. Ningkang, yo. Oh. Seret, beredak, belak. Cang nengeng matan cang. Men kéngkén? Ulemé keras nih. Terus si mara cang negakin beli. Hah? Nyaman beli dadi sepeda motor. Mula satu? Men yén to lantas. Yén cang lantas negakin. Bodoh sing ngalih gaé. Ada sing ngalih gaé kéngkén? Belum tulang motor, tulang motor itu berangkat. Eh, sombong. Pura-pura kan beli. Lu nak kéto biar aja beli suba tua. Suba meken apa dané makremasi. Cang nak nu demen kan beli, beli. Oh, sing daya. Kéngkén beli? Lah, punya cang to. Adi oyong-oyong iki. Oyong, oyong. Nah, aé beli. Biasa. Oyong. Eh, Bro. Cang nu demen ngajak beli. Biasa. Hah? Dia nak jaga jarak. Aji imut ya, Beli. Lu mesti lihat. Kéné nah. Nggih. Cang da kéto, da paksana cang nah. Da paksana nggih. Ini nak jegég, nak jegég. Hah? Iya, sing kesempatan luung dong. Masyarakat penonton ini sing nawang. Nggih. Hah? Ini jelema tua nih. Hah? Ada nak bajang, maaf nah. Bukan tiang munafik laki-laki. Maksudnya? Tiang jelema tua. Ya, Ratu sing kéto, Beli. Biar aja Beli tua, biar aja bau tanah, sing masalah. Pokoknya yang demen ngajak Beli. Nah, Beli. Apa demen mau, maaf, maaf. Dia nak sing juari makéné-kénéan, pang sing orang yang jelek. Sing juari. Baru dia ngalami sing juari. Biasa, udah mesti sing juari. Biasa kan, Beli? Biasa kan sing engkén? Bu, orang sing juari ya. Nah, mau keluar hidup nih. Sing juari kéto. Maksudnya sing juari kéngkén? Biasa. Tadi. Misi kéto, Ben. Beli Dot lakar nganggur umah adi sing juari. Adi sing juari, da nak kéto. Ada orang wani lek-lekan kéto sing kéngkén, Beli. Raga kan matimpal. Biasa tuh saling lanin, tiang Dot lali sing beliné juari, tiang Dot. Biasa. Beli Dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Biasa nelpon sing kéngkén, pasti kan angkat yang telpon beliné. Sing juari. Adi sing juari, Beli, biasa lah, Beli. Biasa. Sing juari. Eh, juari, juara sing kéngkén. Biasa, sing juari. Ah, ini cak brengsek san jelema ini. Jelema bener, Cid. Udah tuh. Wah, aku sing juari kéngkén maksud Cina adi. Adi amah nak bungut adi Cina mau bener. Eh, pekak sisan kerupuk. Udah kayak dua orang nih. Sing juari, sing juari. Tuh, kal bang contoh truna-truna jani. Orang sing juari inget nak yén bena tua. Aja nih. Ya, maksud tuh. Men beli. Sing juari, sing juari. Kéngkén dengan cangé. Bosan kéngkén. Sing aju dinguang melang. Eh, bangsat ibu. Aduh. Kena cang beseken. Hanya mau terus aku. Apa yang tua tiang demen? Sing juari. Oh, sing juari, dona, eh? Sing juari. Oh, tuh, tuh. Sing juari. Waduh, Mas. Eh, anjlok. Aduh, bekelang ke dalam. Anjlok, kal mangkén bangkal. Kal mangkén malinggih di rong telu. Dua kali kesempatan, sing juari, sing juari, jeg jodot, cunguh neke, sing juari, sing juari, jeg jodot, pipin ke. Eh, jadi kéné nah. Nah. Pang sing cing alih alasan makedep san, jeg amah jauh kudu-kudu nah. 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 Bro. Iya nih, amah. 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 Jeg ajak ka banjar sing kelah banu. Amah. Hah? Adi melek? Kéngkén. Hah? Nah, iya. Apa? Kamu napik kéngkén? Orain amah. Ben besuk. Ci orang amah udah sing nyak. Hah? Ini amah, carikané cang, Bang. Jadi, sing amah carikan? Pas sing amah carikan, dia cai sing amah. Men cai ni man udah, cang amah. Cang amah, cang. Nggih. Cai makan lah. Makan lah, makan lah. Kéngkén. Coba raga nak lo. Maksudnya? Ngindang otot pipi kanan, pipi kiri. Pipi kiri. Amat demen. Kepalana ngamah. Endén malu. Cang sing nyak ngamah. Adi sing nyak, kéngkén. Urin, urin lalu kan cil malam. Ijo yo ngomong nih. Dini. Center. Di panggung. Ah. Panggung, bener. PKB. Ah. Yang saja mana? Liun penonton nih. Cang jelema tua aja ini. Sing nyak cang, Nén. Terus? Adi sing nyak? Nén, sok ngigel. Maksud? Oh, tanjena ipeka serek. Oh, bahaya nih. Dangdut, dangdutan. Sombong. Sombong, yo. Aji gede aja yang kéné pejalan, beli kan bainjun, saling kenal ke mantegang cang ya, nang. Eh, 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 eh. Ujang, ujang apa arit misi ngandang-ngandang itu? Teka, jangan dibubung. Min, ada jamu loro mancing. Eh, kapan? Lo cang aja madu. Udah aja keras-keras. Eh, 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 eh. Apa? Oh, ya pasti bu, jelema overdosis ini nih. Aman sing mupu apa, makada sing ujang apa arit inang-inang ngomong awak. Mumpung cang, cang mau merasa keni bandong. Lo kan kalau bilang keni ukuran kena gua, nah. Nendo ajum kita majalan, serandang serene, dia cak kentung, berangkat lagu nih. Kalau yang kentungan, lo ajak nyeneng. Ba, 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 oh iya. Bocah pasti ratu, kudang botol, ambah beli arak nake. Tadi si keberatan. Jelas yang keberatan. kéné. Cang ada jana nyai ané ngamah nyéng. Bungut nyainé orang cang amah. Cang amah didian cang. Oh. Kéngkén kan, tapi pakai ukuran. Masih tetap penampilan saya eksis kepada masyarakat malam ini. Artinya? Artinya gini. Oh, kéngkén. Artinya unik. Beli sing bingung aja, ya? Sing ya bingung. Oh. Artinya unik. Di Bali itu apa yang unik pasti terkenal. Oh. Contoh, tapi énggal ngalih. Hah, contohnya kéngkén, Beli? Contoh. Contoh. Di Gianyar. Oh. Gianyar Bersatu, odor di aspalé. Terkenal ngalih. Oh. Bin Ubud. Oh. Wong kasa benang kaja biasa gén ja. Ngalih. Mana jani? Ada bensi ané saing orang. Bangsa cuek. Oh. Pasti kal ngalih. Ngalih. Sing tawang cang. Ngadakan. Eh? Mara timpal cangé magerugan ke dalam puri, ibu peta, kan? Dia nak misi anak milenial, tolong kasih bener kehormatan bagi orang tua, tawang. Bagaimanapun tua saya, saya tampil tetap eksis untuk menghibur masyarakat malam ini. Ya. Ai, gedé, gedé, Pak Yulo. Tadi kéné lah, Beli. Salut aja kén pekak né, seken né. Jangan ya. Dia beli ngaba arit suba, itungan beliné kal bareng ke Tegalé. Jangan mau ke Tegalé. Ah. Sing ada mupuk apa? Nanam kul. Hah? Nanam kul, engkén. Nanam kul. Kulkul apa? Kulkul. Kul dah. Lo nang lek-lek nanam kulkul. Lo mau lengah beli né. Eh, nah. Eh, ini tanam punyan tabia, punyan gedang. Bo, nanam, menanam tabia, bo. Hah? Eh, nah, bo. Bahasa dija né? Eh, oh, ngucapin banyakan Batur ya. Oh, leng Batur. Apa kan artinya hasil beliné ditu? Apa sing ada nanam kul? Hah? Padang tumbuh. Oh. Bawang tumbuh, padang teki hidup. Rajin lah, wah, males, mabian, berabuk. Dia mana? Berabuk, Cang. Bagaimana, Bu? Bejak bersun rabuk, bangka. Ngarangnya, beli harus ngarangnya hidup, tawang. Beli harus bersyukur. Syukur, ya. Biastun bangka tetanaman beliné, yang penting beli sing bangka. Aduh, tanaman harus bersyukur, beli. Ci hidup, tolong, daripada tanaman hidup, ci bangka. Warisan cang ada. Ah? Oh, lah warisan. Mesti memang kalau sudah kendak dari Subhanahu wa Ta'ala. Apa? Apa? Hei, pecah. Saya yang sini masuk. Woi, woi, woi. Lu pakai galak. Galak. Hei, hei. Ani. Ini kewah. Jangan kewah aja. Kewah. Ci sebenarnya dia mau punya, dia mau punya. Aman mau punya, dia nggak mau kene. Oh, dia mana pangela? Suba mupu buah-buahan ada pong biang arak. Oh, ni bojel. Itu kan bapaknya kudiang ya. Tuh, bawa kado pasangan mau medih kan pasangan tuh. Itu demen cang. Aja nih. Tuh pasangan no. Yang awake nanam apa tuh, tanam cabai, suno bawang. Ah, saudara awak dadi petani. Petani itu pakai monto. Yang cang len asal pun nanam, mungkin gak hasilnya. Sret, adep cang. Hah? Apa tipis? Terus? Oh. Biang arak. Nah, tuh. Puas, cang. Nanem teragat, oh, berarti puas. Itu letak kepuasan ini. Oh, saja. Terus saya sing, dia sangat-sangat tuh, anak kok berhasil, anak kok sing, cang sing masalah tuh. Hah? Dani cang sing berhasil, mati. Nah, apa anu cang mati? Ani tanem cang telah banyak wereng teko ben. Apa kaki cang boleh? Saja, saja lu. Bo, ilang. Sarwa sata, buah-buahan ba nyak mabuah, sarwa entikan suba nyak medon. Tapi jani merana teka desa Ratu. Sing kena bang kuda bunga macang. Beburon. Oh. Punya kematian. Asal beliwat, ketika cai, mati angcang. Oke. Mati pada hidup aja. Kéwala sing tampat yang beli tawang matiang beli kan depit beli gitu. Kanti pengit bona di Tegal. Né untung ada lantas ada cablak teka nampadan do. Ajan beli. Dia kentongan. Ya ratu ditu di luar di telabah ini. Penyak yo anyut ke pasih. Nah, pengen oh, boleh to. Cang ingat kematian, cang sing kuat, cang besik muncul tanam cang amah peno kin, anu kin apa tu nganah cicing apa dia teka. Bojog teka cang mati cang tak lo nyai ngampilang. Nah. Bemati ni. Ih, nenen malu, nenen malu. Adi mau ada geladak geruduk apa nih? Cang sing nawang yang apa bin gerubuk akan teka gerubuk tanaman sing tawang ni. Nah, ni bos yang karo aja. Beli to. Hah? Nyén ya mirip teka nenen nang aduh. Duh, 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 masuk aku itu, malu, duh, masuk aku itu. Iya, nenen nang beburon, matiang, matiang, bae. Iya, Ke buron matiang. Pang sing liu lah mati punyan-punyané déwék.